Prioridat number 1, eigenlijk mi tin hopi hopi prioridat. Number 1 ta nos lo sòru pa KPC tin tur e toolsnan pa sòru pa seguridat di nos pais. Pues decir, tur hende ta na altura ku na e momentonan aki no tin outo di polis, dus lo mi sòru di kanalisá e proseso pa asina e polis por tin nan outonan pa nan por traha i sòru pa seguridat di nos pais. Banda di esei lo mi tambe sòru òf bai hasi tur lo posibel pa kombatí kriminalidat bou di hóbennan. Nos tin tambe hopi atenshon pa e problemátika di migrantenan. SDKK tambe, tur hende ta na altura ku último e tabata tin un reunion den parlamento kual hopi pero hopi problema ku ta tin ku tin den SDKK a bini dilanti. Esei tambe ta algu ku mi lo bai tra riba dje mas pronto ku ta posibel. Tambe e parti di mensenhandel, mensensmokkel, esei tambe tin mi atenshon. Banda di esei lo mi bai sòru na reforsá e aparato, lo mi sòru pa efektividat pa asina por duna e servisio ku pueblo meresé na pais Kòrsou.